ลุงดำมังอะไรกว่าตัวนี้นะเราส่วนนี้เราจุบ channel ปนี้นะเวกปีนังหมวกเก๋ไงเลยตรงทุบยังตัวอีกแกนเซลนะฮีนะตัวนี้เป็น US President Donald Trumpอิหร่านกาลไว้ตะกิใส่อีกแกนนะอาจังนับไว้ปอลคัดแกนนี้ยังเกี่ยมูดานและไงสุดดานสังนะโดนัลด์ทรัมป์กำส่งปนาผู้สวกมาแต่อามากำเป้าหน้าแต่ตะกิใส่อาตำจอยนะแกนนี้นะไงสุนิงจนข้านิลีนิงานนิงกตัวกิมแต่งอามาทุกแกนโตแต่ฮีนะตัวมูนะอ่างไอสุดไว้ปอลขดมฮีอาทูเป็นลิมตักลุงลุเต้นจงจำแต่ขินนี้นะจนข้านิขัดนี้นะอิหร่านเต้น US เตตัวกำเกี่ยวนาบอนอนโลดิงจีแกนจนข้านี่นะUS เตลอิหร่านเตเป็นกิโดโลพมอฮีจีอิหร่านลำปันมาไกลเลียนปีเต้นแกนจนข้านี่ทุ่มนี่กิมจังนะอิหร่านลำปันforeign minister เต้นUS เตตกกำเกี่ยวนาเป็น tangible progress อากิลองเทขันโตนาอมโลฮีจากแกนี่ตัวมาบังนะจนข้านี่ทุ่มนี่ลีกิมเต็งฮามุสตุยลำปีกิมมาส่งเกกาบนาเปียงกูฮีเลยตุงบุบวานแรงคอนาพอลปีส่งอิหร่านเต้นนักกาบไม่นักกวาง US เตส่งอิหร่านเตดรอนเต้นนักกาบอินซานิซิงสังส่งอินะลี US เต้นกาบแคลาฮีดรอนฮามุสตุยลำปีตรงอิหร่านเต้นนักเกนนะ US เตเต็มบอนี่ตุยส่งเกกาบขี้ฮีจีนะนั่นนักเกนนะไอส่ง US เต้นอิหร่านเตยตัวรันกาบแคดอมโลฮีอิหร่านเต้นตัวรันอินองกาบแคดิงฮีแหละอามาเป็นกิเลมนากำเกี่ยวนาปาลสัตตักแต่สวกดิ้งนะตัวร้านินแซมโลดิ้งฮีองกับจานโลฮีมาแต่ US เต็มบอนี่ตุยสงแกสกจีเป็นอิหร่านเตยองเข้มนาฮีจีนะเซนตัมแต่ซงอินลายสวดสักนานั่นเนียโดย US เตลัมปันกิโฮซิมพิอาลินเป็นกิเลมนาอมเทดิ้งฮีprogress อมมาฮีจีนั่นเกนโตฮีอามาตังทุเทสาหินะฟิฟอริคาสอมนี่เลงยาดังกาลเปียนองกิปันApple ขันนิยันนี่จังกิเลมนาบอลนิสอมุกหาดิงกิเลมนาบอลจังไม่ขันนิลีนี่งานนี่จังอินะกาลกิโดนาอะฮิโล Apple ขันนิยารากิเลมนาบอลคิดเตไม่ข้ากิปัดองตุนโตจังอินะกาลกิโดนาอะฮิโล Project Freedom จีนะฮามุสตุยลัมปียะเตมโบเตสวกตะตะกาไปเทหนังจี US เต้นproject ขดองกิปันตัวเป็นอิหร่านเตตกิหัวหิมันนะ US เต้นตอมเวกิฮอลบอลหิมออิหร่านเตตกิกาบนาเปียงเทดิ้งเอเดจังคอลบอลตุนหุนองเบตงเบตวินะโดนัลด์ทรัมป์อกิดดนะโดนัลด์ทรัมป์มินบังนะเกนฮิมชีและUS เตนะอิหร่านเตตกำกิหัวนาเป็นเปียงดิ้งฮิเจทรัมป์มินเกนฮิอดงเลียนเตนะดดนะตัวอิหร่านเตยซูริเนียมเตะอามาละของอาเพชรโลดีงากว่ามาเขียงละเพชรโลดีงาเตะ US เตะตัวอิหร่านเตยซูริเนียมอาลาดีงินอิหร่านกำสุงะอิลุดดิงฮิมจียาอานาคิดดจังนะโดนัลด์ทรัมป์มินบังเกนฮิมชีและ Send in the SEALs, send in the Rangers. But I didn't want to be Jimmy Carter, you know. I didn't feel like being Jimmy Carter. So that's off the we table. did. Well, we thought about it right at the very beginning, before you saw, before we did what we did, before we destroyed their entire military. ตัวร้านเบลง่ายสุดไงเจ US กากับเตอิหร่านกำสุงะลุดดิ่งเป็นง่ายสุดไงเจ US เตนะอิหร่านเตงกาลพอลปีเตอีกับจานกอบมาหัวนี่นะตัวร้านอินเบลง่ายสุดไงไอ้ส่งแกเป็นจิมีกาตาด้านหินวามเราหิงใจไปอินนี่ดังไรจิมีกาตาเตส่งบูสเตส่งเวียดนามกาลโดอิรักกาลโดอัฟกานิสถานกาลโดอินกุมซ้อมนี่กิมบังอาเซกายวิเวให้ไปตอนโดนัลด์ทรัมป์นะ I don't wanna be like Jimmy Carter แกเป็นจิมีกาตาด้านอุดเราหิงอิหร่านกำส่งลุดเราหิงเฮงเจนะโดนัลด์ทรัมป์มินเกนให้ It's not like Venezuela, like you go in, you're there for a matter of minutes, and you're out. And everybody's waving goodbye as you take off, and you brought the cargo back. This is different. You'd have to be there for 2 weeks. Venezuela to na gente na Venezuela gam sunga US te kiluri na just a matter of minute cut chi na belken hun tom ma sung na Venezuela kum pi pa ki man thai na saying goodbye ma te Venezuela pen bye chi na ki cha khyat pi jaw thai che
ไอซงอิหร่านเป็นดิฟเฟนซ์กิล้ำดังมาใหม่นะเวเนซุเอลาบังอากิงหาอโลดิงฮีเจียไปโดนัลด์ทรัมป์นะแกนนะอิหร่านได้จูเนียมอาลาดิงอินอาวาลูดดิงฮิเลหังอะตอมเป็น2 weeks กานี่บิดซิดเซตใบดิงอ่ะนี่ซ้อมเลนี่ลีใบดิงอ่ะ massive equipment You'd need massive equipment. You'd have to airlift the equipment in. You know, you're in a war zone. And there was a time at the very beginning when we thought about doing that, because they would have not been watching. กาลวันเป็นเอลเซนใบดิงอาลิฟอีควอฟแมนวันแรงไตทรงตัวอาซูรินอปอกเฮดิงเตดงอมอตัวเตเป็นนักกิสัมมาดิงเฮเจตัวกานี่ส่งอะไอเป็นบ่อยนะอมโลนามุนากานี่ส่งนาเซมนาเซมดิงเหรอวะยูอาลินวายงกาคิดเอาหน้าผัวละกานี่ตัวด้านะอมดิงเป็นใบโลดิงเฮเจตัวจังอิหร่านเตซอนฮอกเอ็นจิกมาดิงเฮนะ But they would have found out. I mean, during a period of a week to 2 weeks, you know, you would have had a major construction operation, because that plane, and more importantly, those people that operate those US กาลกับเตซงอาศิดิงปามไมซายจีนะโดนัลด์ทรัมป์มีแกนนะเฮ planes, including the mechanics, you know, that flew for 37 hours round trip. Think of that. And the tankers that refilled them 4 times. And what an operation it was. Amazing. And but we would have been, Peter, we would have been there for a period of from a week to 2 weeks. We would have gotten it. ตัวอิหร่านกับสอลุดดิงินจูเนียมเตอลาดิงว่าไปดิงแรงอีกาลวันแรงจัดเตมาส่งให้สุนเววะเจในซ้อมทุ่มและในสังกิคุยละกะแรงดิงอะตอมเป็นลีเวไม่ตุยกิทุนแบดิงตัวเป็นใบโลดิงฮีใจไปตัวอินโดนัลด์ทรัมป์อินเป็นงับพาโลไอตัมอินตัดจางอินะBut I said, I don't like the idea of that. All of a sudden, they, you know, pinpoint. They still had missiles left. That means they would pinpoint you and just keep lobbing them in until one gets through, and people would have gotten killed. So I didn't like it. อิหร่านเต้นตัวหลายตักมิสซาลซงปอลขัดในหลายฮิเจกาลดูจ่อนางซงปอลขัดในหลายนะตัวหางนะเกนเป็นที่อิหร่านกับซงUS กาลกับเตลุสักดิงซ้อมเล่าหิงลุสักเลียนและหังเป็นจิมิกาตาเตหุนลายกาลดูบังดิงกุมตัมปีสกายดิงฮีจีนะทรามินอเกนฮี We could get it right now. I don't think they could stop us if we wanted, but there's no reason to. It's entombed. You use a good word. It's entombed. ไอซงฮีหนวมเล่งเบลตูนฮีเทงเจฮีหนวมเล่งเบลตูนฮีเทงตัวมาส่งเงินไปเทงอิหร่านเตซงองคักตันส่งเงินเตไอซงนะตัวไปดิงจะดงเลียงรีสันส์มาหางอมเล่าฮีตัวกับไปนางหางอมเล่าฮีจีนะโดนัลด์ทรัมป์อินจูนคานิงานียอินทวิวเตดอนนานันเกนี่ตัวจังอินทวิวเตนันดดเบลายนะคามินัยตัวกิมูดิงจิตัวกิไซกิเกนฮีตัวอิหร่านเตสุพรีมลีดาตัวเจนก็อยากกิมูเลงเบลหอยมาให้เจเวซงกิมูนอมเลลิงอิรูบีฮอนามัวทุบิดิงฮีเจนแกนอารมณ์เตนดดนาตัวแหละอินกังเปียกิมูดิงมอก็อยากกิมูดิงเจเกนจังนะโดนัลด์ทรัมป์โนมาแต่ตัวเบลองเกนไทยนายเกนิงกิเกนไทยนายเราฮีจินดองเกฮี I'd be okay with Would it. that happen here in the U.S.? White Oh, House, I don't know, Peter. I haven't really heard too much about it. I didn't suggest it, but some people have suggested it. If it happened, it would be happen. I'd be respectful. เห็นอาคารเมนีตัวกิมูริงจิโซเซนของเบลัยแหละไอเทยเราเพียวทุยโดนัลด์ทรัมป์อิหร่านกำสุงอลุดเปิดมาแหละอิหร่านกาลกับเตอินจิไหมนี่ IRGC เต้นทรัมป์จีน่าจิงรวยเพียวซงอามีปีส่งปันมุสลิมยักนาโตextremist ปอลขัดินสวงตัวแดงแว่ดีงบ่หวันมังลายถึงนี่ตัวเองทรัมป์เป็นอิหร่านกำสุงอลุดดิ่งเบลฮิไทยเกนเซนอาคารมีในซงไว้เอาสเปลไปงำซ้ำเกนเจนตัวลายตักดินมุนินแกนแรงส่วนมังให้ชินี้มาแต่ข้ามีเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์มีกิโมดิงเบลตัวเห็นอาหัวปีนแกนเกียกแรงโดนัลด์ทรัมป์เป็นอิหร่านกำสลุดสอมนอนเล้านี่ดังอินไงส่วนไงไอสองตัวหลุดสอมนอนแกงเวนิซุเอลาบังองฮิโลดิงกาลนี้บางคนเบดิงกาลวันตั้มปีเบดิงกาลวันแรงตั้มปีเบดิงกาลกับเตซงสิทธิ์ให้หลายวันแรงอากวาน่าจะเป็นในซ้อมทุ่มในสังอิบัง
và leng khát chang à leng đỉnh làm cả là lì với băng mấy tùy kỹ thuật đỉnh Iran tên dòng missile bor khát này lái ông cáp dàn thay hi ông cáp thay hi cái bên Jimmy Carter te hôn lại băng à gạo đâu ụt lâu hi in chỉ nát Trump again hi tôi lệตัวเป็นทรัมป์แกนเลียนจิแลงตัวมากาลทุมลายะตัวมานิซอมนิลายนะเบนจามินเนตันซาฮูนานาโฮปิฮิเบนจามินเนตันซาฮูต่ออินเทอร์วิวอนาคิบอลนะสงะ I think it accomplished a great deal, but it's not over because there's still nuclear material, enriched uranium that has to be taken out of Iran. Israel เตเลยูเอสเตนะกิเลมนาบอลนางอิหร่านเตโตนาบอลนาสงวะบังจังตงฮิมเจนาดงฮีอินเบนจามินเนตันซอนแกนนะอิหร่านกำสงะซูริเนียมซองอมลายต่อจังซูริเนียมบอลเทคนางอะเฟซิลิตี้มออวันซัดอมุนซองอมลายดรอนซองอมลายบลิสติกมิสไซล์ซองตัมปีอมลายอามายโปรกซีเตซองทาเปลายมันนี่นะกิเลมนาฮักสดิงฮีจาเบนจามินเนตันซอนแกนฮี We both agree, President Trump and I, that if necessary, we can re-engage them militarily if it's necessary. If it's necessary. Hi Benjamin Netanyahu interview na bel nung deu in zong video te song amo tom che khat gen khinang ina to chang ina toile to uranium te zong ballistic te zong drone te zong a om lai pia kilem na bol ring hi thailo hiam chang gen chang ina Benjamin Netanyahu a to te be le hoi zo hi cha gen to chang Iran gam sunga uranium pen payamo go and take it out paya lak khiat ding hi cha ken hi Benjamin Netanyahu. How do you envision the highly enriched uranium will be removed from Iran? You go in and you take it out. With what? Special forces from Israel, special forces of the United States working in tandem under international supervision? How? Well, I'm not going to talk about military means, but ตัวเป็นอามายอูดทวงเกนhiam chi a ngai sut khak le chi ne he dong te na rot na Benjamin Netanyahu na don kik na Donald Trump in publicly mi pizza kin Donald Trump in ongen sa hi che what President Trump has said to me, I want to go in there. I mean, he said that publicly. He said it, and I think he's right. He's very committed to this. Donald Trump in ke pen Iran gam sung lut nom le ling ken pen to Iran te uranium pen lakhening ke pen to lut nom ing chi na Donald Trump in ongen sa hi na to za a ma de committed akipum piak akipekhiya Donald Trump hi chi na Benjamin Netanyahu gen hi and I think it can be done physically. That's not the problem. If you have an agreement and you go in and you take it out, why not? That's the best way. To chang Benjamin Netanyahu gen na to Iran gam sunga uranium valut a valak khiat ding pen the best ways a hoi pen sep zia hi to lo lam pi dang bang om tuan hiam chi na Benjamin Netanyahu nung ka thum hon lai na gen hi Benjamin Netanyahu le Donald Trump jong phong ki ho zel a Donald Trump in ke kyang gen lian hi Iran gam sung ke lurin to la khelal ning chang gen hi che ai hang tun Donald Trump ke ho pi te ken ni dang lai ngai sun ngai mai tun lu som non keng cha ge nai chang a US tele Israel te ki zop na thu ki zak sak nai zong ina Iran gal vai hom som nau pen bang chang ong tung ding ham ki gen thela in ta chang hi Donald Trump in again na khat lew bang na gen hiam chi le Iran te drone le missile te pen tam pi ki su se khini che Vietnam gal pen kum som le kum kwa bang zakai na ken Iran ka do pen khathum bek zakai hi che I'm moving very fast. I'm into 3 months. You know, Vietnam lasted 19 years. I'm into my 3rd month. Vietnam gal pen azo alel chi lian to za pia result om lo pia US te cha ke khe US mi pi ten dei non lo lung phau na na se tak lam pi tunga pai chang ina US kum pi ten bang le Vietnam gal do non ke ni chiang gal kap te cha khya sa hen azo alel ki chan lo tun Donald Trump in Iran ong do lew na tang tun lo chi bel ei chang tan za cha thi ding hi ai jong to lai tak chang ki tal pen na uranium pen be nai lo to ai phot hi to hin Trump in again na Iran te drone sai jong missile ai jong tembo ai jong tam pi ki sia hi ma chin ge ni na ai jong pol khat chan lai hi che ve They have some missiles left. They have some drones left. Do you know how many They have missiles? yes, exactly.
in adong nuna dot na to le Iran te drones achian lai zai zong misala achian lai zai zong na thei hiam cha ki dot te tramin achian lai za amal za zong thei cha Donald Tramin ge ni But they still have capacity. They have some missiles, they have some drones. I would say percentage-wise, maybe 21-22% of their missiles. It's a lot of missiles. to le bang za chian lai ya cha ki dot chan Tramin to belong gen ke ningin ai zong apor senin gen le hang US ten gal ido ma hun la ya a hom kem pe sung panina za som ni le khat za som ni le ni percent chan la hi chin ge ni chinom na se nga so se khat chan lai chin a ge na hi pol khat pen chan lai to hang ba valut ding jong US ten to lai tak ngap nai lo jong ite ai hang to ra na mi ria thu ge ni chi pen e polam pan thu ngai te ni thei ton tong lenga Donald Trump apau khiat lian le mi kem pe win ngai hi cha man jong the ai cha nga mi a zak sak nok teng again jong hi te to khat jong i phok ve ve ding ma to chang ina hi lo kho mi te to US gama lo kho ki por na te to Donald Trump in to gen khom na khat na nei na to muna Iran gam sung panin US te pen hun tom pen sung in ki pai khata ring hi chin ge ni And we've largely finished that, you'll see. And one way or the other, it's finished. One way or the other, it's finished. It's either finished with a piece of paper or finished a more difficult way, although you could say a much easier way. Iran pen kino se taring hi ngal be taring hi China ge ni na a piece of paper difficult way lai dal tunga kam ki ho na to US te cha kheding mo toy ke le difficult way a hak salam pi to cha kheding to khat om ding hi chin ge ni chinom na Iran den to kim na ong bol ding mo toy ke le ngal to zo gop ding mo chi again wam hi As you know, with Iran, they have no navy. 159 ships in 4 days. Even Ken is impressed by that. 4 days, 159 ships at the bottom of the sea. Not that we like that, but that's the way it is. And the blockade is unbelievable. There's never been a blockade like that. The Navy is... in Tramin again na Iran te drone te zong missile te zong ballistic te zong kisu sedik dekina nili sung bek in Iran te tembo za le som nga le kwa tui pi sung a ki tum sok hi china Tramin ge ni in hi lo kho te tha piang na bel fertilizer ma te le hoi za an kong hoi na nga ki pia fertilizer te aman zong kiam ma ki dinga tu ma khali hun la ya van man zai na ong kiam suk ding hi china lo kho mi te tha na pia hi We're at a point we're going to come out of Iran very quickly, and it's going to be very strong. One way or the other, fertilizer prices are going to go way down, just like they were 4 months ago. Your fertilizer's down, your energy's down, your oil, your gas is all coming way down. Iran gama excursion aman excursion chi kamal sangina excursion chi te sang na pang khong I ka la me te sang na pang thak te khong kum ki pat changa do ni na mun nom khara pa in sunan khong to mun na ne khom nge ngan la khong san chi dana hun nom lak chan na ben excursion ki chi na Iran gam la excursion ipai ma hun lain van man om za bangina ong yam kik ding hi chi na Donald Trump in gen hi And it was just before we started the excursion to Iran, and we passed gas stations. It was $1.85 a gallon, and we're going to get them down to those numbers again very quickly. But hin ama gen bangin ong hi ding hiam bel asol learn ong ki thei ding hi chi ni ta chang media te kharin Donald Trump na dong la la sen ten Iran te tunga tembo akap khia misal te Iran te tunga pia hi chi to ki sai nang bang chin ngai sun na hiam cha Trump ki dot chang na Donald Trump ina no chi ai ve sen ten Iran te tunga to ran tembo kap khian nai jong ina van leng kap khian na te jong penon lo hi sen te le US ten pen kilem taka kam ki hona kanai sau hi china Donald Trump in gen hi President, are you worried that China is funding an anti-data center movement here in the no, U.S.? I'm not worried about it. We had a great meeting with China. in Donald Trump sen kam ong zin line bel Trump again masak pen liani na sen ten Iran te tunga galwan piang non lo ding ong tukim hi chi
amai tang ko khian na hi atak tak zong hi thei zong hi lo thei to chang US te zong in Taiwan a galvan zuak non lo ding to bel US lam thunei ten again hi na to to kim hi in to teng pe nai le ani tan zo akin thaviu la ya again toตัวจูนข้ากิปาระโดนัลด์ทรัมป์อากิทุรดนะโดนัลด์ทรัมป์มีลุงซิมอมเจียและมีปีเตตรงอาเกนเขียนนาหินกวยจังอามาองตังตุนดิงหิมกิเขียนไทยเราหินอิหร่านล้ำแต่เปอมันเบลอิสราเอลเต้นเลบานอนกับหลายชากิเลมนาบอลโลดิงอามันลังตะกินะยูเอสเตนะอิหร่านแต่ซุ่มจิไหมนี่ซุ่มกุมดอลลาร์บิลเลียนซอมนี่เลลีเปอมาองขาเขียวจะอาเกนหินตัวจงยูเอสเตนขาเขียวโลตัวจังเลบานอนล้ำจงยูเอสเตนตัวจะเปียกอนโทรโซโลหิอิสราเอลแต่ยังนักขอรุน enough is enough กิจิงตากะจิจังกิจิงตาฮิอจิหางาอิสราเอลเต้นขอโลเลบานอนจงขอโลตัวหางากิเลมนาบอลริงฮักซาซาวฮิตัวUS เต้นอิหร่านเตยเต็มบอส่งตุ่มผู้สวกอาคักตันปันกิปันปูกิกาลจังดงอิหร่านเตยสุ่มรุดดิ้งอะตอมเป็น6 billion กิมกิคักคินดิ้งฮีจินกิแกนฮีตัวอิหร่านเตยสุ่มบอลน่ะเป็นตัวลายตักอันน้ำมะดินมุนามีนะอาเซเปนดินมุนาอมฮีอิหร่านเตยจงนาสมะไม่ไอจงอิหร่านเต้นเป็นก็องและลงจีนวมตัวนเล่าฮีตัวจงอากิพัดสังนาคัดหินฮีอินเทอร์วิวเต้นทรัมมาดนะอิหร่านเต้นตัวจ้าโดนัลด์ทรัมป์ยังกิเลมนาบอลนี่จะองกุนเลียงอะฮีแหละบางตัวตันเวย์เยสมั้งโดนัลด์ทรัมป์มีจีดานอิหร่านเต้นเยสองจิโลฮิมจะรถจานะโดนัลด์ทรัมป์นะ they are still strong they are proud มั้งแต่มาเป็นตอมคัดทาหลายนะกิพัดสักนาจงในหลายฮีมานี่นะ US แต่จีบางเลียนเยสองจีนายโลฮีจีนะโดนัลด์ทรัมป์ดองฮีอินอิหร่านเต้นจงเยสเบลจีตัวขอลโลฮีอินอิหร่านเตยตัวอัตเตรันข้อปีสงะกิขบนาของมาจงนาบอลินะبه خاطر مواجهه با ضربه قاطع چه در نبرد نظامی و چه در میدان و خیابان تحقیری پرمعنا و عمیق را تجربه می کند که در اثر آن واگرایی ملموس کشورها از او را سبب شده کید خود راคามินีตางาทุเกนเทอินาในปายน์คามินีแกนสักทัวเกนนาอิหร่านเต้นเป็น US เตกิเจ้าฮีเจ US เต้นอิหร่านตะกิโดนางกาลพัวละองเลลินะตัว US เตได้ละว่ามีนำอีดนาตัวโดงกาลกับเข้มไปหางินะ US เตกิเจ้าฮี stay strong บิดตะกินะเข้าตะกินะดิ่งกิดดิ่งเฮียงจีของนั่นนะแกนี่ US ได้ละนาเป็นอิหร่านลำจงขังเว่หลายคำนี้เตะได้เว่ใช่ไหมนี่กำกุมปีใครเตะเวลาต่อมาตำอมหำตั้งอินเจนตัวเตะจงอมฮีจีนะกิมุทัยฮีตัวจังโดนัลด์ทรัมป์ฮียูเครนเตะทูจงตอมขัดนักเยนี่นะยูเครนเตะเป็น US เตะหูนาอมเล่าฮีแหละตัวตันเวยูเครนเตนรัสเซียโดนโอเล่าดิ่งฮีจีแกนี่ Ukraine has been given a tremendous amount of our without our military and our equipment Ukraine wouldn't be alive to fight today zong man hi Donald Trump khial lo chini US te satellite pilana te ma jang to chang Biden huna jong sum tam pi ma to hu hin Trump huna bel to za pia hu na pelo hi nung dewa kol gam ba ki ho na sunga chini ma nunga budget ding gel khol na nei na bel US and Ukraine hu lai ding ma wi senai panin to kim na nga hi in senai pan to kim na nga khit hang bel za ki kon farm lian hinai lo na Donald Trump to kim na ki sam lai hi in Ukraine hu ding jong gen we gave them hundreds of billions of dollars worth of equipment and the best equipment we make the best equipment anywhere in the world US te pen lei tunga galwan hoi pen abol te lei tunga US te za wal kana galwan hoi anei zo om lo to te to Ukraine ki hu zo lo hi le Ukraine ten nini sung na ngon gào đầu dấu lâu thì như trên Donald Trump in ghé này Donald Trump in câu ý đầu hì câu hàng hi mang chỉ kịp nôm pian hi naตัวหนุ่งส่งแต่งเป็นยูเครนเต้นรัสเซียเป็นตอมคัดส่งนั่นกามงำแล้วชินิมอ
มีตำปีซองเห็นกาลกิโรดันเป็นกิเฮลไทยตะริงฮีรัสเซียเตแบกกิกพิอาริงฮีที่หาซองกิแกนเห็นยูเครนเตซองเห็นรัสเซียเลยตั้งตำปีลักกิกรัสเซียเตตุงปันลักกิกที่ในอเมาเลยตั้งมาตัวร้านากิแกนเห็นทรัมมินอินเทอร์วิวนะ US เตหางมาฮีจีน่าโดนทรัมมินแกนเห็นBut they wouldn't have lasted 1 or 2 days. They wouldn't have been able to do it. Remember in Russia Ukraine there's on compromise ตอนนั้นกำเกี่ยวนะกับบอลสักทีงากิเลมนาองเปียงดิงฮีจีมันโดนทรัมมินแกนี่อินตัวเต็งเป็นโดนทรัมเลยบีเตเลมาวิทุเกนะตั้มจะเดือดหินะเลยตุงโคนมจะเป็นตั้มปีแต่ไทยดีนะองละไม่นิ่งโดนทรัมทุเกนส่งขัดเวจังมันวัดไทย They're going to make compromises. I suggested those compromises, and we've had a lot to do with it. We'd love to see their ขัดเวจังละมันวัดเหล่าไทยตัวเห็นตัวร้านเลียนาองไปสวกเลเบล US และอิหร่านเป็นตัวจางเงินขอบอลินแต่ตัวจะวาลการกับไทยนางทรงอมนอนเก๋US กาลกับแต่อิหร่านกำทรงอลุดดิ่งละอ่อยเก่งนี่รังก็ง่ายสุดในห้างตุนง่ายสุดนอนโลอิงตุนง่ายสุดนี่รัง นี่รังอินตัวร้านก็ง่ายสุดห้างตุนง่ายสุดนอนเก่งเจียเกนไอเตะอามันดิ่งให้ตายไอ้ส่งโดนเราทำลงสิมิจิเป็นเกนสมาบังขุดตุงลุมเละบังเห็นะตัวนี้สิงอาเกนเป็นสิงจังเกเหลไทยตัวเบลเจียมอีพอกถึงหินไอ้ส่งตัวเกนด่านเลียนอังเปียงเลเบลกิเลมนาบอลลูไทยนอนloจูริเนียมเป็นฮิมุนเลียนอมฮีที่ส่งยูเอสเตนไทยloตัวจังฮิมุนเลียนก็ฮีที่อัไทยเพียรส่งมัวหน่วยเป็กมาแต่เลยส่งก็เห็นเลยส่งจีเตเลยสั่งตำคัดโตสุกินตัวส่งก็จีบังเลยมัวปุ่มปีอมเป็นอันไว้ปนาวุหินะเท่าตั้งตรงปนากิเขียทางบุญโซโลเดียบอลุมอหินปังปันสวยกับจีละอมไทยหรอเท่าตั้งเป็นเกสุกน้ำหินปังปันขาคางเป็นดิ่งเราเอง อมน้ำมุนไทยเราบานะไทยเพียรส่งขากดิ่งหักษาต่อจังอมน้ำมุนไทยดิ่งข้าโซโลเตจินวาลุดดิ่งจิเลหังละทรามีแกนดันเลียนกาลนิจะกายดิ่งกาลวันตั้มปีเบดิงวันแรงตั้มปีเบดิงตัวเป็นกาลส่งให้ลายลุงวันนำเราอมน้ำมุนอัฐิเหรียญเพียรส่งอัลลังอำเราเดือตัวกิบังฮีนะอิสราเอลแต่ทุกกิมดิ่งฮัมเบลกิแกนไทยเกอินก้อยจางอินอมองตองตุนดิ่งฮัมตัวจูนข้านิงอุกขีรามอมาวิกาลส่วนจีอัทักองกิโมไทยดิ่งฮีจินาแกนนี่อินยูเอสเตเลอิรันแต่ทุกจางอินก้อยปังนี่นะ방문하시어 스푼평동지 백요원 요사와 따뜻한 인사를 나누시었습니다. 속에서 환담을 나누시었습니다. ตัวกาลส่งเป็นเซนเตกลุ่มปีปาสีจินปิงนอร์ทโคเรียไปดิ่งเข็นตัดชินเต้าเฮอินโดนัลด์ทรัมป์เซนกำองจินคิดเลียนจางตัวทวงยิงฮีนะนุ่งเดวินส่งคัดไว้เย็นจัลขนังจูนข้ากิปัดจูนข้ากาลมาซาส่งฮิดิงฮีจ่าส่งแกนินไอส่งอุ่นเป็นเซนเตนสวะแคเลียนเราตัวคนอินตุนเป็นอากาลมาซาส่งฮิเทยเราเดวฮิดิงนะตัวกาลส่งเซนกลุ่มปีปาสีจินปิงนอร์ทโคเรียไปดิ่งเฮอินตัวหุ่นลายนะบางห้างตัวร้านนอซาทัวมอเซนกลุ่มปีปานอร์ทโคเรียองจินฮิดิงยามจีเป็นนักกีเทยโซพาโลจินีเซนกลุ่มปีปานอร์ทโคเรียจินโลโซเป็นกลุ่มสังอีอภักเฮนีนะนอร์ทโคเรียเบลายเละเซนกับมาทรงนุ่งกลุ่มของอินทรงนันไปอินตัวกาลตกิไซกาลโซนาปอยละนะสีจินปิงตัวจังอาเจียระเวียปูเตนและกิมทรงงานองดิ่งข้อมฮีเลียโลเฮนนอร์ทโคเรียจีเป็นนี่รังบังจำนุบอลไทยเบลฮินอนโลอาลาไวมาดินมุนอมตัวจัง US กับมาตุดิ่งเท่าตั้งทรงในตาฮีเจียกิเยนตัวจังUS เต้นตัวนอร์ทโคเรียเตะทัวบังตอมขัดเย็นโตปักเลยหังนอร์ทโคเรียเต้นเท่าตั้งขัดหลอนดิ่งนิวเคลียร์ของ US กับมาตัวรถเลียนเลเป็นอะตอมเป็น US เต้นอามาวิแบตเตอรี่เตะส่งตัดไซส่งเท่าตั้งกับแค่เตะอะตอมเป็นตั้งลีละลบพมอตั้งลีตั้งขัดต่อดาวดิ่งเงินหลอนเลยเป็นส่งกับแค่เลียนไทยมาอายังคาโลไทยขัดไทยคาโลไทยตัวเห็นนิวเคลียร์เซนของหมอตอมขัดลาวหวยเปลี่ยนแต่อีแล้วตั้งลีตัวกีดาเลียนเห็นกิมส่งงานนินตัวลายตะกะตอมเป็นนิวเคลียร์ตั้งซ้อมงาปานินาซ้อมสังอิกิกาในดิ่งเฮียเจกิแกนี่ตัวนั้นกิมส่งงานนิวเคลียร์อลดก่อมา
nuclear warhead aki thua lo thau tang jong na lon le US ten New North Korea te ateng bek jong akap chia siang zo nang ol lo ring hi cha ki gen hin toy mu sa ko wi khong ai jong sorry khong juai khong Iran te hak ma banga tang khat tang ni pen pok kham ring hi cha ki gen hin US te ari nga threats mo lao na lian people om ve lao chi te no jong nuclear toran lot som no la ko jong lon nu nge chi le belai le North Korea jong bel nai khat sung thun bel ngam tu min chin ai phial jong toran conventional wa khong to paya thau kilot ting hele pen US te zonga threats mo lao sang na lian ma khin hi na Donald Trump in Kim Jong Un pen kimu pi nwam hi cha ki gen hi to hin Kim Jong Un to kimu thei na nga Xi Jinping tunga gen hi ding hi chi a ki ngai sun hi na to Xi Jinping le North Korea kum pi pong kimu khit nge te Donald Trump le North Korea kum pi pa kimu ding hi chi ong piang nge le ba Kim Jong Un to kimu na ding amo Donald Trump in Xi Jinping pen hu na ngen hi chi pen za ki tel theng sok ting hi to mo na khat mo na ni na bel Donald Trump le Xi Jinping kimu na tua za pia dei bang lawa bang le North Korea lama ko mau ma pang nung sumbol na that sak nung ma te to ran North Korea to ko ting khom nung chia sen kum pi pa khong na ge na to anung zui ding ang pai jong hi thei in to President Donald Trump acha khet lian te Putin jong sen ga ma pa ya sen te to kilem thei nang abol sei sa ya ong tai hi na President Donald Trump ai phial jong adiak President Xi Jinping ai jong amao gyal pen leitung bu ba angol pen tengge la ki twar hin amao khwal jin na kharai jong amao kam pau na kharai jong tuan pen leitung bu ba ma te athupi ma nai ke le jong apai lo ma bang wa athupi te hin to North Korea tong kimu na bang teng to kim na ngai ring wa ni tum gam lam ten koira na thuk ki ding chai jong ong pian chang na ki tel ring he to chang gen ngai kwai lung da mai la noi moran ngai suan comment ong gel nom ten ong gel un la lung da mai la